Samuel, visidi e mono. Nki una vanga? Mfumu una lamba. Mitoma fweka no. Ye wunu kiki mono yayita ntu ku nsi a ntangu, ntangu ya kusisa mu mazulu. Ku 9 mars. Muna 11h45 mono nkulumukiningi. Bwe itele? Na Kikongo. Souhaiter kaka bon anniversaire. Na Kikongo. Malgré tout, e coïncider na voyage, mais grave ya te. Nki una lamba? Nki una lamba? Fumbwa batia musaka. Mama Ngazi? Voilà, domicile de monsieur Bronsomo et ma Christine, au Véroc, où je suis en ce jour qui prend fin aujourd'hui, car je repars en Occident. Hello? Oui, oh, mama, mama, Dina dia Ngoma, kiambote mama. E bwe, lukolele? Ingeta. D'accord, mama, loba, nazoyoka yo, loba. Ngai dia Kongo. Lelo, lelo, nauti kosala checking, nakokende lelo. Na pokwa, nauti kosala checking, nasali déjà checking, natindi ba bagages déjà. Biloko nini? Eza nini? Nga ndenge naza boye, ba bagages eke déjà na soute. Eh ben oui. Eza nini biloko yango? Biloko yango eza nini? Bon, yaka kasi tomeka toleka yango, soki Nzambe asunga, tokoleka nango na mako. Yaka mbangu. Na quartier Kimbangu, commune ya Kalamu, 3e rue bis, numéro 1. Yango wana, e bouger te. Na sima station Bongolo. Ndenge wana ya molayi wana, ndenge wana. Oyo eza mur ya monene wana. Sala noki. Na sima station Bongolo. Na sima wana. Sala noki. Merci. Mwasi ya Pasa Tourné. Mwasi ya Pasa Tourné, moi, les grandes sœurs sont pas arrivées, tika eloko. Mama. Nkento mono, visidi e mono. Bwe itele, bon anniversaire. Bon anniversaire. Bon anniversaire. Nki una lamba? Nki una lamba? E nki yo mu kati? Mbila. Ngazi, eh? E nki bitula mu kati? Nki mbizi ikala mu kati? Mbisi. Nungini e longi na ka ndeza na mboyi, na ka fungila. Nungini mu kati, nungini. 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 Nkolo Yesu. Tata Dialungana, Mfumu Yesu Kristo, Mesia. Noël, le 25 mai. Oui. Ile ndanga zibulwa e. Oh, na fini na nga te. Oh. Fini de nini? Na fini ka sikoyo. Nga zi tuta wunu ki anniversaire. Ngena wunu kiki 43 ans, tuka ya kwiza diaka mu nza, muna 72 kuna Kinkala. Kinkala. Kina ya kota mu Yerusalemi, yandi mbuta muntu Tebo. Muna nsalu awu ya Mbanza Kimbangu. Municipalisation accélérée. Yakala kuna Kinkala. I ntoto wuna wa mono. Ya sola mu vutukila diaka va ntoto ya Mbanza Kimbangu. Nga zi ngina tuta. Mwene. Ku Kimbangu. Didi mu mvula ya mambu tuzolele. Tata Kimbangu Kiangani yambula wasika kwaku, ngeye o mwanda ovelela kale tutanga imani. Na imani tata. Tina vo wele, tuna vana ntangu yuka imani tata. Kuna Kulumbimbi, kuna Kulumbimbi, ku Maswekilwa. Mbanza Kongo oye, Mbanza Kongo oye, yaya kanda. Coucou. Mwama ngazi. Mosaka, c'est grec. C'est les Grecs qui ont les mosaka. Beto mwama ngazi. Ngazi. Zinga, ngazi. Photo unu, on est, tuna le 10. Ngonda ya tatu, batanga le ya mars 2015. Beto, muna nsalulu ya mpa, ndiona yayiza tuka le 6 avril 1921, kuna Mbanza Velela, ba ntangu lwa ntangu, Kimbangu muna. Twena kia nzole, kia kundi kia nene, mu mvu wa 23. Donc, kia mbasa, donc le deuxième jour de la semaine, mbasa, et le 2 de l'avant-dernier mois de l'année, en l'an 93, non, 93, car le 6 avril prochain, nous allons rentrer en l'an 94, donc en l'an 94, depuis que le kimbanguisme a commencé à Nkamba, le 6 avril 1921. Donc nous rentrons, nous revenons, le nsi ya kivwila, donc notre ancestralité, où on a quitté, on est venu en Occident pour apporter l'information, comme qui dirait, ce que j'avais dit à Bill Clinton à l'époque, en 99, l'Europe, le triangle contraire, donc le triangle vert. Prochain arrêt, parking PR. Assurez-vous de ne pas oublier vos bagages. Next station, car park PR. Please make sure that you have all of your luggage with you. Longa na Dieu le Fils, Papa Diangienda Kuntima, Dieu le Saint-Esprit, en la personne de sa divinité, Tata Kimbangu Kiangani. Hier, c'était le 9 mars. Ce mois est spécial, c'est un mois particulier. C'est le mois où la semaine prochaine sera la transfiguration de Dieu le Père, Papa Kisolokele, à Vilvoorde, où il déclara : « La Belgique me doit. » Et 18, 19, 20, 21, 22, 5 jours après, Papa Diangienda Kuntima, le second Tata Kimbangu, revient sur terre à 6 heures du matin à Nkamba, la Nouvelle Jérusalem. C'est une coïncidence extraordinaire. Transfiguration, naissance. Car la Trinité en un, le Papa Kididi, donc Kisolokele, Dialungana, Diangienda, les 30 lettres, Alpha et Oméga. C'est extraordinaire. On est très assagi, très humble dans le cadre de cette mission. Car notre usage, c'est mission, vos messagers africains, donc Free African, libre et capable, pour l'officialisation de l'union matérielle de l'ordre universel, Madzulu, MADZ. C'est notre titre de travail que Papa Diangienda Kuntima nous avait donné en 2003, quand j'avais mis mon sceau. Tata, elembo na ngai ezalaki mokolo wana. Nauti koloba na monoko ya bapaya, pamba te tokomi na France. Kuta lelo tolongwa Kinshasa, Nkamba liboso, Kinshasa, sika boye awa na mikili ya bakituki, bana na biso, ba Français. Mosala ezali. Mosala yango nini? Bolingo, mibeko, mosala. Ndenge tolobaka ntango nyonso, ezali immunité diplomatique ya biso. Prochain arrêt, terminal 3, Roissy-Pôle. Paris par train, gare routière. Assurez-vous de ne pas oublier vos bagages. Merci. Next station, Paris by train. Bus. Alléluia. Alléluia. Un, deux, trois. Alléluia, alléluia. O motema mwa nga Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, abotami o nse. Yahweh, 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 pambola Kisolokele. Alléluia, alléluia. Sepela, tosepela, sepela, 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 Yawe abotami. Sepela, tosepela, Tata Kisolo kele. Alléluia, alléluia, o motema mwa nga Yawe, o Yawe, o Yawe, Yawe abotami o se. Yawe, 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 Tata Kisolo kele. Alléluia, alléluia, o motema mwa nga Yawe, o Yawe, o Yawe, Yawe abotami o se. Alléluia, alléluia, o motema mwa nga Yawe, o Yawe, o Yawe, Yawe abotami o se. Yawe, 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 Tata Kisolo kele. Ndenge moko, courant eza te. Donc, mbuta asungaka biso na bayina, nga nazo regretter que mbuta azokende. Mais ekoki kozala regret na mpenza te parce que na banza, mbuta azali, azomona ndenge nini tosanganaka awa. Nga kutu posa na makanisi na ngai ezali que ti ndenge bakokende. En tout cas, ekosenga que un jour tokobenga bango na téléphone mpo tocommander motuka oyo ya biso ya académie. Donc, malembe, malembe. Mbuta azomona ba conditions nini toza nango, mais nayebi que tobanda travailler en partenariat na bango, et makambo nyonso tout ya mpasi eza na biso awa, lokola bango baza kuna, nayebi que ekosila nango. Voilà, na banza, mbuta Sisi, nalingi nalekisa yo na liboso, mbuta, oya kozwa maloba, mpo ete okoka koprésenter mbuta, mpo ete tokoka kosilana. Mais mbuta azo voyager dimanche, mbuta. Mbuta azokende dimanche. Nayebi te soki tokosala ndenge nini, il faut tobongisa kosindika aussi mbuta aza kokende. Donc voilà problème toza nango, bien que tozwi information na retard, mais azokende dimanche. Donc toyebi te soki il faut tosala ntisani, parce que na aéroport bafutaka accès mpona kokota, et na aéroport mpona kokende ekosengaki azala na moyen oyo ekopermettre ye akota na nini, epermettre ye alongwa ti akoma na aéroport. Donc voilà, mbuta, excusez, nabengi yo po ete okoka kozwa maloba. Mandombe oye! Oye! Mandombe oye! Oye! Mandombe oye! Oye, oye, oye! C'est-à-dire que temps esi ekomi mosika, eke rapidement. Je pense qu'il serait mieux que tobengisaka ndeko na biso aya, comme ça apesa biso message ya suka, mot ya suka. Po afanda biso mingi. Afanda biso mingi, ayaka mwa kala, mais là, il compte rentrer d'ici dimanche. Je crois qu'il doit quand même avoir un mot pour nous transmettre. Mais nde tosengi ete ntango okende, ndenge papa alobi, vraiment, faut travailler en partenariat. Oui, papa, c'est ce que vous avez demandé, non? Ye mpe kuna asala sensibilisation ya modèle oyo kuna na Poto. Vous comprenez? Azokanga bien, est-ce que ozokanga bien, hein? Donc, kuna biso ake, alakisa Mandombe te. Ye moko azalaki témoin na Nkamba, ntango papa alobaki le 4 na Nkamba. Et pourtant, le 4 wana, tozaffronter na ba étudiants. Ba étudiants bazalaki ebele. Ba école ebele, soki ezalaka tout ça. Alors, biso mpe tozala makasi. Mais makasi na biso, en tout cas, na Poto totala nde bango. Donc, ye mpo azokende, en tout cas, sala effort que Mandombe mpe esala écho. Boye te, mon frère? Kende kote, mon frère. Donc, yaka, yebisa biso oyo oza na yango ya bien, oyo tokotikala na yango na kombo ya Nzambe. Ako se présenter d'abord. A se présenter, po mingi bayebi kombo na ye te, bamona ye kaka ndenge wana, par-ci, par-là. Mais c'est un grand chasseur, n'est-ce pas? Ya ba image. C'est un grand chasseur, plutôt chasseur, n'est-ce pas, ya ba information. Et puis, en même temps, vraiment, aza bibliothécaire ya kosakana te. Kaba tala esali awa boye, azwi ba éléments ebele eko permettre biso bambula ekoya nsima. Surtout etali ba Mandombe, etali église, vraiment, il est apprécié. Na kati ya Kinshasa, soki na moto ya boye nde bien, mais tala kaka. Tala kaka presqu'île, tala kaka Teleki, kaka bitumba kaka. Le chef là, il est chez toi. C'est pas chrétien. Tout ça. Voilà. Muna zola kwa ngeza na kisolokele lukelo. Tata Dialungana Kiangani Messia. Ye mwanda wa viola ngena ku ntima. Nge tata Simon Kimbangu Kiangani mwanda viola. Ngeye wavanga zulu ye nza, i lekula ya wasala mu biaku. Zulu i kunda kiaku, tulenzi kuna tambi. Watuvanga ni kifwani fwani kiaku, tusola mpasi nlongo takala bisalu biaku mpa. Yayi mpe tukenina, ya Paku Ndungu ye Pelekete. Kadi, muna tata Samba Mandombe, kuna Mbanza Ngungu, ya ngeye vo, ntalu zazole mwene, i ntalu luvangila biabio, luvwidi mfunu mu acte immatériel. Kuna Mbanza Ngungu le 3 octobre 2011, ngeye vo trois quarts ya sûr, kambanga ku mfumu, beto lubaki, beto sika. Zaidi ya trois quarts bu beto nina. Dina mfumu a longo, bampangi, bambieni possibilité, mu yambila, mu vova muna diambu. Muna vova kwa diambu. Kansi kulombele ni tata Kisolokele. Yandi lunga yadengele mu ntima, nge tata Simon Kimbangu Kiangani wakala mu yandi, mpasi vo, mana mevova, makala maludi.